titi edisi khumulungni amsani belaikeno nobal watei kalaimani bisingtui belaikeno jungjalo kalaijak tai buphang waphang rok kalai lama ro kalai kaisa aro mukti tongo aro ni mukti kaisa current pillar kalaiui bai thangka tai belaikeno nobal phaimani bisingtui obo haike jungjal achukjaka khumulung amsaio tai lama rogo buphang waphang kalaiui belaikeno thanglai suthani tai thereng abahai rok belaikeno jungjalo kalaijak lukorok tai watui kisisa phaima baino abo haike nukjagui rekha khumulung amsaini headquarter ni bwskango aborokno monthly tisai phunukka watui ni belaikeno jungjalo kalaijak taibo watui phainani abo hai nari nugui tongkha noko somai tai buphang waphang belaikeno kalaijak tai current pillar rok kalaiui tai thangna himnani laisunani gari gora rok abo hai rok ini masih hai ungjagui tongkha karon bangui hingke watui teibo phainai hai nokka somjak tai current pillar tai belaikeno kalaijak khumulungni headquarter office bwskang tai council bwskango hinui kalaio abo ajagani belaikeno jungjalo kalaijak tai buphang kalaiui tai obo hai manui kalaijak taibo nongno phumani bagui chaitogui tongo tai nainai dinaro tik stesu bwskang thaio buphang waphang kuak baiui current tar rok sojak yang wal lok kuagui abo heng thangmui kya